كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ӏарбий маттан говзаллах лаьцна тахана доцца хьахор ду вай. Ӏарбийн мотт дукха говза хилар, иза кӀорге маьӀнаш долуш хилар схьакъаьсташ бу кхечу матташел. Цу Ӏарбийн маттахь, вайнехан маттахь даьккхича, эмкал олуш цхьа дош ду. Эмкал иза вайнехан маттахь ахь аьлча, цхьа эмкал ю иза, муьлххачу агӀор елахь а. Делахь Ӏарбоша эмкал масийтта кепара цӀе йоккху цунна. ХӀора цӀе шен къаьстина маьӀна долуш а ю иза. Цунах лаьцна доцца хьахор ду вай тахана. Ӏарбоша олуш ибил олуш цӀе йоккхуш ю. Цхьа эмкалан тайпа ду и ибил олуш. И ибил, и хӀун ю хьуна аьлча, иза Ӏарбоша ибил хьанах олу. الإبل اسم جامع لكل أصناف هذا المخلوق، فالجمل والناقة والبعير والعير وغيرها كل هذه من الإبل. ТӀаккха ибил олуш, иза хьанах олуш ду хьуна аьлча, массо а эмкалан тайпа, массо а эмкалан тайпа чулоцуш цӀе ю церан иза. Цара ибил аьлча, мел йолу эмкалан тайпа юкъадогӀу цу юкъе. Хуьлийла иза тӀехь хӀума лелош, тӀе хӀума йиллина, цхьацца хӀуманаш дӀасакхуьйхуьйтуш эмкал хуьлийла иза. Я сий эмкал хуьлийла иза, я боьрша эмкал хуьлийла иза. Муьлххачу кепара йолу эмкал, я йоккха эмкал хуьлийла иза, я жима эмкал хуьлийла, и башхо яц иза, муьлхха йолу эмкалан тайпа цу юкъадогӀу цара ибил аьлча. Цундела АллахӀа Къуръан чохь, أستعيذ بالله, аьлла вай: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت, баха АллахӀа. Уьш ца хьовсу кхин эмкале, баха АллахӀа, иза муха кхоьллина ю ша. ТӀаккха оцу юкъадогӀуш ду, массо а тайпа йолу эмкал ю оцу юкъайогӀуш ерг. Ӏарбоша ибил аьлча, цу юкъайогӀуш юйла хаа бен ца деза мел йолу эмкал. ШолгӀа тайпа ду цара эмкалах, аль-джамалу олу цара. Джамал, иза хӀун ю хьуна аьлча, Ӏарбоша джамал хьанах олу. هو الفحل والذكر من الإبل. Иза боьрша а йолуш, чӀогӀа ницкъ болуш, йоккха чӀогӀа ницкъ болуш эмкал ю иза. Боьрша йолуш, чӀогӀа ницкъ болуш йолу эмкалах цара джамал олу. ولا يطلق عليه جملا إلا إذا كان عظيم الهيئة والخلقة. Ши онда кхоьллина йолуш, онда дегӀ долуш йолу, ницкъ болуш йолу эмкалах бен джамал ца олу цара. АллахӀа Къуръан чохь баха, أستعيذ بالله, и джамал олуш долу эцу дешан царний далийна аят ду АллахӀа Къуръан чохь. АллахӀа баха, أستعيذ بالله: إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها. Баккъала а, тхан аяташца харц дина болу нах, ай, шен аяташца керстаналла дина болу нах, баха АллахӀа, царна куралла а йина, царна керстаналла дина болу нах, لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة. Царна стигала йоьллур ма яц баха, стигалан неӀарш йоьллур ма яц-кх царна, оцу нахана. Ялсамане чу а гӀур ма бац уьш баха. حتى يلج الجمل في سم الخياط. И эмкала, эмкал, иза механ Ӏуьрг, вай хӀумаш туьйгуш болу маха, оцу механ Ӏуьрг гӀола и эмкал чекхъяллалца ялсамани чу гӀур ма бац уьш боху. Ай, кхузахьа АллахӀа джамал аьлла, и джамала онда дегӀ долуша йоккха АллахӀа кхоьллина эмкалан тайпа ду иза, боьрша а йолуш. И йоккха хилар, цунна ондаллиг хьаьжжина АллахӀа далийна, и оццул йоккха онда йолу и эмкал оцу механ Ӏуьрг гӀола чекхъяллалц цу ялсамани чу гӀур ма бац уьш аьлла. Ай, иза чекхъер ю, цундела механ Ӏуьрг жима долун дела, и цу чу гӀола чекхъялур ю, цундела уьш ялсамани чу я хьалхара стигалца царна йоьллар ма яц боху АллахӀа, масал далош. «كذلك نجزي المجرمين», боху АллахӀа чеккхенгахь оцу аятехь. Иштта бекхам бо-кх ша къинош динчарна, боху АллахӀа. Иштта оцу эмкалийн цхьа тайпа ду-кх аль-джималату олуш. Аль-джималат олуш тайпа ду эмкалийн. Цара эмкалах джималат олу. И тайпа, и джималат муьлхачу эмкалах олу цара? Иза هي جمع جمل، فقول الله عز وجل: كأنه جمالة صفر, боху АллахӀа Къуръан чу. Ай, джамал олуш йолу эмкалийн дукхаллин терахь ду джималат бохург. ХӀинца вай лекха йийцарх онда йолуш, боьрша йолуш йолу, онда кхоллар долуш, онда АллахӀа кхоьллина йолу эмкалах джамал олу. Дукхаллин терахь ду джималат бохург. Ай, дуккха онда йолу боьрша эмкалш бохуш. Иза АллахӀа и джималат олуш долу дашанца вайна Къуръан чу аят далийна. «كأنه جمالة صفر», аьлла. Жоьжахати, кхана долу къематдийнахь жоьжахатин чуьра араяьтташ йолу цӀера алонаш, уьш муха хир ду хьуна аьлча, «كأنه جمالة صفر». Шаьш можа эмкалш санна даккхий суьйраш арадеттар ду цу жоьжахати чуьра. Вай хӀинца лекха джамал йийцарх йоккха боьрша эмкал ю иза, инзаре АллахӀа чӀогӀа доккха дегӀ долуш кхоьллина. Цуьнан дукхаллин терахь ду джималат. Цундела АллахӀа жоьжахати чуьра араяьттар йолу цӀераш юьйцучу хенахьа далийна иза, оццул онда эмкалш санна хир ю и цӀераш араяьттача. ТӀаккха и джималат аьлла, «كأنه جمالة صفر», можа эмкалшах тера яккхий цӀераш араяьттар ю бохург. قاله مجاهد والحسن, Муджахид олуш волу, тафсир дина волу. Цо, والحسن وقتادة والضحاك аьлла-кх: «هذا الوصف والتشبيه يبين الله فيها عظمة وهول نار جهنم». Кхана долу къематдийнахь и жоьжахати ондал, оцу жоьжахати цӀеран Ӏазапа билгалдоккхуша, яккхий онда йолу эмкалш санна, араяьтташ суьйра цӀераш хир йолуш хьаялор ю боху жоьжахати АллахӀа. Иштта джималат олуша тайпа ду эмкал цара, йоккха онда эмкалах олуш ду цара. Иштта Ӏарбоша кхин а олу-кх эмкал. Накъат олу цара. Накъат олуша цхьа тайпа ду церан эмкал. И хӀун тайпа ду хьуна аьлча, هي أنثى الإبل. Иза эмкалшеха сий эмкал ю иза. Сий эмкалах накъат олу цара. والله عز وجل جعلها آية لثمود. ТӀаккха АллахӀа Къуръан чохьа аят а далийна оцу накъат олуш долу оцу дашанца. И хӀун аят ду хьуна аьлча, Иза Самуд къамана АллахӀа билгалонна яийтина йолу эмкалаха накъат аьлла АллахӀа. И цара Салихь шайн пайхамаре оцу дин кхайкхадан и волавелча, хьо бакълуьйш валахь, я Салихь, тхуна хӀокху тӀулга юкъара сий эмкал араялийта аьлла, цара дехна оцу Салихь-пайхамарига. ТӀаккха АллахӀига суннат ламаз дина, цо доӀа дича, АллахӀа цунна доӀина жоп луша, сий эмкал араялийтина цу тӀулга юкъера. Цунах накъат аьлла цӀе яьккхина АллахӀа. ТӀаккха оцу аятана, оцу накъат олуш йолу, оцу аятан цу хьокъехь, цу дийцаран хьокъехьа Къуртубиса аьлла: «قالوا لو كنت صادقا فادع الله يخرج لنا من هذا الجمل ناقة حمراء عشراء». ТӀаккха оцу Самуд къамо дехна-кх оцу Салихьига: «ХӀай Салихь, хьо бакълуьйш валахь, АллахӀ цхьаъ ву ахь бахахь, оцу хьайн АллахӀ Делига ахь деха, цо тхуна араяккха хӀокху лам юкъера, хӀокху тӀулга юкъера эмкал. Иза хьамра бос хила беза цунна, цӀий бос. Ӏашра, сий хила еза иза. Иза сий хила еза, яхка йиш а хила еза иза аьлла. Эцу меттехь АллахӀа накъат даладина дош. ХӀунда аьлча накъата цара Ӏарбоша сий эмкалах олуш ду. Иштта эмкалах цӀе йоккху цара аль-баӀир олий. БаӀира иза хӀу тайпа ду эмкал? Иза: «والبعير هو ما يحمل عليه المتاع والحاجة ويكون مذللا للركوب». Иза шена тӀе хӀуманаш йоьхкий, шен цхьана хьаштан лелош йолу эмкалах баӀир олу цара. ТӀе хӀуманаш йоьхкий, дӀай-схьа лелоша, болх бойтуш дӀай-схьа лелош йолу эмкалаха баӀир олу цара. Иза, «وذلك إذا استكمل أربع سنين», 4 шо дуьззачу бенна хуьлуш а яц церан цхьаьна гергахь баӀир. 4 шериг яьлла йолу, тӀе хӀуманаш йоьхкуш лелош йолу эмкалах цара баӀир олу. Иза оцу и баӀир дош долуш АллахӀа Къуръан чохь аят даладина-кх: «ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير», аьлла. Оцу Якъуби доьзало шайца шайн ваша ваийтахьара ахь, оха цхьа эмкалан барам даа яа хӀума сов а елира тхан ахь и тхоьца ваийтича. «ونزداد كيل بعير», цхьа эмкал тӀе йиллал яа хӀума барам сов а бер бара тхан, «ذلك كيل يسير», иза кӀезиг атта барам а бу иза аьлла. Шайн деца цара къамел дечу меттехь АллахӀа аятехьа баӀир аьлла далийна. ХӀунда аьлча цара шайца шайн ваша ваийта, оха дӀахош йолу тхайн эмкалш тӀейихкина йолу яа хӀума тхайн бахамел кхин цхьаккха хӀума, кхин цхьаккха эмкал тхан вешица ахь яа а йойтуш, тхан ваша ваийча ахь цуьнца эмкал йойтча, сов ер яра тхан аьлла цара. ХӀунда аьлча церан ваша вогӀуш хилча, цхьаккха эмкал яла еза цу вешо шена яа хӀума, шен хӀумаш тӀеехка. И хӀумаш дӀасакхуьйхуш, и хӀумаш лелоша, и йолун дела цара цигахь баӀир аьлла далийна АллахӀа. И баӀир бохург, иза тӀе хӀумаш йохкуша 4 шаре сов яьлла эмкалах олу цара. Иштта цхьаккха тайпа ду-кх Ӏарбоши эмкалах олуша, ал-Ӏийр олуш тайпа ду. Ал-Ӏийр олуш. Иза хӀун тайпа ду хьуна аьлча, هي القافلة من الأباعر المحملة بالبضائع والأثقال والميرة. Иза и Ӏийр цара хьанах олу, иза къепал юй, эмкал, къепал, оцунах олуш ду цара Ӏийр. Шайн тӀе хӀумаш йихкана, шорта хӀумаш дӀасахьош йолу шорта эмкалшах Ӏийр олу цара. И Ӏийр дош долуша АллахӀа Къуръан чу аят а далийна. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف ولولا أن تفندون. ТӀаккха и къепал араяьлча, и къепал тӀе хӀумаш йохкан, шайн къепал кечйина, эмкалш тӀе хӀумаш йихкан, и араяьлча, церан дас, Якъуб дас аьлла-кха, баккъала Юсуфан хьожа еттало шена, аш со Ӏовдал ца лархьара аьлла. Аш со кортан галваьлла ца лархьара, баккъала и къепал араяьлча дуьйна Юсуфан хьожа еттало шена аьлла. ТӀаккха и къепал аьлла, Ӏийр аьлла дош далийна цу аятехь, хӀунда аьлча шорта эмкалш хилла и арайовлу, караван хилла и хьайогӀуш, караван, къепал боху, оьрсийн маттахь караван бохург ду. И караван юкъахь шорта эмкалш йолун дела тӀе хӀумаш йохкана, цунах Ӏийр аьлла, аьлла АллахӀа Къуръан чу. Иштта цхьа эмкал дош маситта кепар, маситта тайпанахь леладо цара, Ӏарбойн мотт говза болун дела. Къуръан мотт и болун дела, иза кхечу матташкахь хьакъастбича, чӀогӀа говза мотт бу-кх иза. Сийлахь волу АллахӀа и Ӏарбойн мотт Ӏамабар а, Къуръанах, суннатех кхетар а лойла вайна. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.